bwrw glaw! So cloc nawr, brech mewn Idris, brech mewn. Helo pawb, heddi fi a teulu yn Coed y Parc am dro. Ni'n lwcus really achos y tywydd yn, yn iawn, yn braf a dim yn really wyntog heddi. Felly fi'n mynd i dangos o gwmpas. Idris! O, o, Idris, na mas yna, please. Ti'n gael twtsh glib. Saja! Ti'n mo jacket? Mae'n chwarae lan, efe? Mae'n dechrau bwrw glaw nawr, felly ni'n mynd nôl. Yeah, fi'n credu ni wedi... Fi'n credu ni wedi cerdded fel un milltir falle. Pan o'n i'n cyrraedd fan hyn, oedd yn really, really braf. Pawb mas, rhedeg, a jogging, a ceffylau. Nawr mae fe'n really, really wlyb. Ond mae'n iawn, fi wedi cael amser da. Felly, yeah. Ti'n gweld? Mae'n mynd trwy'r Cool, yna. Wys. Ti'n gweld y dŵr, Idris? Ie, yeah, ti'n gweld e? Ti'n beth yw'r ffordd fel Wel, oce. Okay. Dyna parc coed. Felly hwyl, tara! Ti moyn dweud helo? Na? Lambai?